Total ko-an bak dolo sir si Kramsa aphan board chairman tangka ipi ta? 1 lakh 40 plus lo. Ante labangso tangka ipi nanglitum cash in hand ma? Kramsa bisi ko cash en lapen poisa nang-en ke lake anerlo en, aju si en en. Iphong nang-en, poisa nangthumlo hala Kheroni Tiniali along 8 o'clock apor si vang aju he. Laso ta neli dunlo, laso ta 30,000. Neliphan lakh isi ra suri thomkep apoisa nangpi pu alangli lasonsi kaningje. Lasi neli Birmol Engleng aphan challenge koriji. Jongsi alangli laso asakhi vanthek, laso proof vanthek pulote neli forest board pen amatsi chiri pupi Birmol Engleng aphan neli challenge lo. Lapen iphong lodunlo 10 tarik, 10 May meyong, 10 May arni meyong neli dak mo pelong chelang le di hedi. Laso arni ta Charli along alangli hor kangri si vang. Amatsi tangka ne pilo asor pulote alangli 50,000 si nang hai. 50,000 nanghanglo mane 20,000 kan. Poisa do mane along 20,000 pilo ma poisa ta nangdengde la. Hari koson lo bialo aning si nangthi. Hari pu lasonsi nangdekhai mati pilo pu alang lasonsi nangpung di hari mane ta chetrek je het pate neke lason ne lason chok ke chobong hale vangli bialo. Itum banghini so kedam hai. Business to dolar pu Rongpi sangho ta dolo so. Itum ne Bolero pensi dam. Alangli hala council agari Scorpio pensi. Lasi alang aning thidet pen jenten lo amat ne poisa ke suring koi loan la hai. Board chairman an hai. La lodundet pen ingpar ke der olo mati 11 o'clock laso ke ajo. Sangti kanghuver Birmol Engleng pu amonit neliphan inong nangpachunoi ajoine alangli press media ingni pu. Alangli kipu ason ason do, neli komane amen pen poisa kehang. Alang Forest Board Chairman laso amen pen nelitum aphan party paso pinei pusi. Mane hala neli ghat along dodun verve puta hala neli ik ba neli jar kam kapanang atum do mati. Alangli than si ba truck driver than mane pupo. Nangtum jongsi board chairman aphan pharo pho party jongsi pi-un-e pute kam bon chego pusi. Latum aphan ta pupo lasi. Latum kam klem ta, klem nusi son ko tilo. Sala, board chairman la, ene Sarthe Kramsa lo kedi? Oh, Sarthe Kramsa lo. La, amethang masi lahai atangka nangtum nanghang titi ma? Oh, amethang ta nanghanglo, kisuman on record ta do nelitum, on record. Abatai batai mane itum, last ba itum record nangkoklo, sai jokji si. Te mane, nangkether nangkehat ta do, kisuman poisa nanghang. Alangliphan neli chini ta chinine. Birmol Engleng aki-ik ne akelok ne. Aso do ne ave ne amek hini ne isi ne neli chinine. Ano do ne ave ne neli chinine. Birmol Engleng pu amonit aphan neli thek athek nangne pinlang. Lasi Birmol Engleng jongsi neliphan nane neli poisa, mane amen poisa kehang. Lapen neli 1 lakh 30 hajar poisa ke-en pu aproman jongsi vanthek pulote Birmol Engleng angno masi neli resignation chikuri de forest board chairman pen. Neli pu abang ke neli Birmol Engleng aso tangti kanghu abang kali. Ladak nelitum Kopili alangroi ko-an aningkan lone. Ningkan pho throk ladak Birmol Engleng si inutvet si roidetlo ladak. Halaso mohon isivet. Non ke, non ranger akimi kevang pen ladak throksi ne mohon do-etlo. Halaso ke Birmol Engleng si amen pensi ladak sangti kanghu. Arni isi isi, kom se kom isi isi achalan pensi. Hum throksi hum nerkep. Lason bong pen ako humni. Nini. Achalan pinai latum aphan. Arni isi ang ba, isi achalan pen nini pinaiji. Lason lo pulote hum krehini hum krethrok hum krephi damjoi. Lasi, halaso a-ot, halaso a-ot adur dokok. Lasi, non neli forest board chairman pen mandet pen, halaso abang neli paklem longledet ajoine, lapen forest ranger sitame, halaso abang benchek ajoine, arnisi bichot ajoine pen, alangliphan ta case pipu. Forest board chairman, forest board, tangla ranger aphan tame. Bonta, halaso abang, thang a-proof ave. Poisa ke-en ta amuk ta amuk pu, pini case ta pilo. Anta Kheroni athana lo, ta case anta dengde. Athema proof masi ave ladak. Sen Mohol atum along pen mane per tip per dumper hedi, per tip per dumper si alangli 300 si rung. Jongsi laso kerung along pini mane Noyon Nayok pu oso inut alang chibi do, alangsi mane early morning padopo evening ansi alang pine poisa abang collect le. Lasi laso collection jongsi pine cash jongsi avedet siksak dak ketiaba dokok pote Google Pay pen pusitame pinangkok pote lapen alangli mane jongsi arning sam pin-edet pote pen Harsing Kramsa la kiba kam pusitame bonchek titi. Lasi laso aphuthak moholdar lapen supplier atum kachechak nang ajir dingpiklo. Lasi laso aphuthak la-an siksak lo je mane non FIR anta netum launch lo, FIR pinangkoklo. Alangli illegal lapen dothulang phone pen tame kisuman dom nangpi do lapen tangka nangkehang paruhum lahai recording do lasi. Sangti kanghuver Birmol Engleng pu amonit neliphan inong nangpachunoi-ji ajoine alangli press media ingni pu. Alangli kipu ason ason do. Kam klemji pulote pharo pho nangji ta hok. Hari pi aphan bong pele ko. Lake management lo pusi. CM aphan. CM aphan ta pinangpo. Ei lason pulote netum ke CM along chedamjui netum ke pilo. CM ke ketia ta lason ke hanghe kolo hurung huru mohol along le pilo party along le pharo pho hangpo ma alang along chetherak do ma addition ako chelar thuphak next arni. Next arni abang alang abang ke lapu-an nangnelo, CM ke nangnelo. Amatsi ne board chairman a percentage nangji pusi alang pu. Board chairman percentage nangji per dumper along 200 pusi alangli pu he. Laso 200 ta chekroikre dolang, chekroikre alamsi dak kur chodut angbong along news keklang ta dolang, pini ta dolang mati di. Laso apot abang hedi upai ave-ong last abang netum klem nangkoklo lapen party 200 ke Sarthe Kramsa ke piverlo. Lake non ananta pibomlo party 200 ke. Arnisi jongsi 40 dumper jongsi san pote, ko-anlo 40 dumper into